Mwadzuka bwanji amalawi anzanga kwina kulikonse kumene muli. Ndabweranso ine Clift Nyama. Kubwera kwanga kwa lero ndifuna kuzapepesa Dr. Michael Ussi. Chifukwa nali munthu mmodzi amene ndinawada kwambiri Dr. Michael Ussi. Kwada kwa Dr. Michael Ussi kunali kunena kuti maganizo mwanga nimaona ngati kuti aukira mtundu wawo omwe alilozesa mfuti. Koma ndinali wodabwa kwaje ndikuziwa Dr. Michael Ussi ni munthu mmodzi amene ali wanzeru kwambiri. Koma zinango ndidabwisa pomaona kuti mwina munthu amatani kuti amasintha. Koma apano sopano pamene ndamuonano Michael Ussi weniweni amene ine nimamuziwa, amene mtundu wa Malawi amamuziwa. So bwana komwe muliko landirani kupepesa kwanga. Mwina ninanena zinthu zina zosakhala bwino zopweteka, koma nawo ndabweranso poyera pamaso pa anthu panopa ndikupepesa. Chifukwa yake inuyo mumalikonda dziko lanu. Inuyo mwaonesadi kuti munapita kumene kuchako, ndipo Dr. Michael Ussi ndikuwuzani izi. Musapange regret kuti munalowa mboma. Ayi. Inuyo munalowa mboma cholinga choti mukaone nyasi zomwe zimachitika mkati mwa boma. Ndiye palibenso chifukwa choti mupangirenso regret pamenepo. Kupanda inuyo sitikanaziwa zoona zake zenizeni zomwe zimakhala zili mkatikati mwachani kodi mwa boma. Zoti maiko akunja amabwera dziko lino kufuna kuti atithandize mwina ndizomangamanga chinthu china chache mwakufuna mwawo, ndiye kumakapezeka munthu othandizidwayo kumanena kuti anyemeredwe kenakake. Taziziwa zomwe zili zinthu zonyasa zoyipisisa andi zomvesa chisoni. Ulemu wanu abwana. Press briefing ya Jessica Bwira ndi azinzawo amanena kuti afuna afufuze Dr. Michael Ussi kuti nsalu magalimoto anawatenga kuti. Jessica Bwira ndikufuna ndikufuseni amayi. Michael Ussi pamene amatengedwa ndi ndani kodi ndi Saulos Chilima. Amagwira ntchito anali ku ADRA. Ni munthu mmodzi amene amalemba ma proposal osiyanasiyana. Andi samathandiza moyo wake wokha komanso amathandiza dziko lino pa zinthu zosiyanasiyana. Mwina ndikufuna kunena ichi. Pali kusiyana kwambiri pakati pa Michael Ussi pa nthawi mwana ali ku ADRA ndi uyuyu Dr. Lazarus Chakwera. Uyu amene anali ku Assemblies of God, amene ntchito siwagwiranso ku Chipiku. Ndiye tikatenga zinthu zomwe zili ndi uyuyu wa ntchalichi, uyu wa ku Chipikuyi, titenge kutchalichi sikuti kumakhala malipiro odesa nkhawa. Mwina mwazina mwa izo ndizomwezo nkhati mene akusololera mkatimu kumaba misonkho ya anthu. Zomwe amapanga ku Assemblies of God kumaba chopereka cha mbale chachani ngati zinthu ziliko kumene koko. Kwakhala ku Chipiku konera ankanyamula makatoni chani zinthu zambirimbiri. Ndiye pakati pa Michael Ussi, Dr. Michael Ussi ndi Lazarus Chakwera oyenera kufufuzidwa ni ndani? Chifukwa awawa ndi ntchito yomwe amagwira ndi ndiyo sadziwika. Achisiru athu mukuti a president iwo.
chinzimu chongoyimachi basi kungona kuti bola pasogolopo pali munthu wangoyimikidwa amene muzina nona kuti ndi president amene ali Lazarus Chakwera. Oyenera kufufuzidwa ndani? Poti iye ngati chomwe amachiziwa Lazarus Chakwera ndiye ndikuba mmene ankabera chopereka cha mbale ku Assemblies of God. Andi pano pali ndi zinthu zambirimbiri, wamanga manyumba ambirimbiri ku Dubai, pali dziko lili lomwe iye asanamange nyumba. Makampani ndi asegulidwa ankhani. Amalowa mboma mwanani ndalama zingati? Munthu uja ankavala nsokosi zosiyana Lazarus Chakwera. Mkazi wake nduja munkamona wachita wangositha pompano amavala nsokosi. Nsokosi kuvalira nsapato yosayenera kuvalira nsokosi. Nsokosi pakana ndithu mafika m'maondomo mzimayi akuti mkazi wa president. Oyenera kuwafufuza ndi ati? Poti makhalidwe a anthu amene wawa anali womvetsa chisoni mdziko muno. Ndiye lero mayi Jessica Bwira kumana ti Dr. Michael Usi afufuzidwe. Mulibe manyazi. Oja zaye alibe mlandu. Ilakhazikisidwa Michael Usi asanapite ngakhale kukakhala vice president wa chipani cha UTM. Kodi ndalama zomwe anakhazikisira oja zaye alibe mlandu. Ka movement komwe anakhazikisa Michael Usi. Fana asagwira mboma. Kulako. Tendi kamala nkhulani izi ndi zandale koma tizikhala serious. Tizilankhula ngati anthu achani kodi anthu anzeru. Chifukwa zimaziwikira lero amayi inu rumuru mwanu simumagwira ntchito. Amayi inu muru mwanu simumagwira ntchito. Kaya kuti ndinu a doctor, sindizowa kuti doctor acho unabwera pati. Kaya udokota omagona ndi ana, ndi udokota asoto umene wowo. Udokota omapanga zibwenzi nditi ana tani ng'ono. Udokota omakatolari anyamata babwandiro, ndi udokota aso. Koma udokota omwe ndikukuziwa inewu, opitira ndithu kusukulu bwinobwino, sibwezi mukulankhula ngati zomulankhula. Mukulankhula ngati munthu osazindikira. Mukwachitisa manyazi anthu amene ali ndi yani kodi ali madokta anzanu. Ndipo sa madokta anzanu akudabwera kodi udokta une unabwera bwanji mwa inu. Pali kusiyana kwakukulu kutengera mbiri za munthu pakati pa Dr. Michael Usi ndi Lazarus Chakwera. Pali kusiyana kwakutali. Dr. Michael Usi ndalama anayamba kuzigwira ngakhale mboma asanatanimo asanayandikiremo. Amalemba maproposal osiyana-siyana ali ku ADRA. Anaziwika kale ngati ife taziwa kuti kuli munthu wina chamanena kuti zina nache ndi Chakwera. Taziwa tupo mpano kuti atasankhidwa ku Malawi Congress Party. Ndiye Michael Usi. Tinamuziwa Michael Usi kuchokera kale. Mufuna mwauza Malawi kuti chani. Tazilankhulani mfundo zokuti mukamabwera nazo Amalawi akumvereni. Dr. Michael Usi ndipo Mulungu azikudalisani. Apa ndiye ngati kuti kunasala kambali kena kache kuti MCP imalimbalimba. Apa ndiye mwayipangira dismantle yonse. Mwapangira dismantle Michael Usi wayipanga dismantle MCP. Ngati inangokomoka pano ndiye atani kuti yafelatu. Ndipo mupitirize, ndipo musachitisidwe mantha. Anthu amene oyenera kufufuzidwa ndi Lazarus Chakwera amene anali ku chalichi. Amene amaperekera makatoni ku chipiku mbiri yake palibe ntchito yomwe anagwire yokhuzana kuti atha kupezeka ndi ndalama zambiri ngati zomwe ali nazo pano. Oyenera kufufuzidwa ndi ameneyo. Inuyo abwana Dr. Michael Usi mmagwira ntchito ku ADRA. Ndipo kuthandizidwa ndi maiko akunja simunayambe lerolo kapena simukuziziwira panopa. Ndipo moreover nditaona kuti Dr. Michael Usi ndalama zomwe amapeza ku ADRA ni ndalama zomwe akupeza panopa zambiri zomwe amapeza iye ali ku ADRA. Ukuku wangopitirako kufuna ndithu kuthandiza Amalawi. Andi apa pamene waonesa udolo wake wonse. Apa pamene waonesa udolo wake wonse kunena kuti munthu uja ni mafia akuyenera kulandira malowa eni.